Kan theih cang bantukin nihin hi kan Kawlram ah Pathian thawngṭha ruangah Protestant missionary in minlang ngai in hmasa bik kan ti lai. A hlan ah phanmi cu caan tawite si caah an lang lo. A phanmi Judson cun an nu kum 208 a tlin. July ni 33 hin a tling dingmi si philh lonak caan kan hman ni a si. July ni 14 a si ahcun kan Khrihfabu kum 30 a tlinnak zarhpi si aa ton caah hmaizarh ah cucu hman ding tiah thanh cangmi kha a si. I kan caan a kal pah. Thawngthanh hmanh ah ceilak si caah phungchim cu tlawmpal te a uak deuh lai ti kha cu rak kan theih piak cio law. Salm 126 relnak panga le paruknak ka rel lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah bu in thlaici a phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Nihin a biapi in kan zapi kan lung chungah philh loin tlangtar ve usalaw tiah ka duhmi cu thlaici ṭha zun awk caah lamphawk a um lo ti hi si. Laimi cu lo kan thlo i mi tam deuh nih cun kan theih ko lai. Lo kan thlawhmi hi kan tha a ba ngai. Tahchunhnak ah lo vah te hna, thinghau te hna, lo duah te hna, cu bantuk in khatlei ahcun thlaici kan tuh, belh kan tuk, a phunphun in thlaici kan khomh, kan phorh ṭhan. A har ngai te nain ruahchannak kan ngeihmi nih khan kan tha a nuamhter i thlaici ṭha kan zun te lai tiah kan theihnak nih hin thabatnak vialte kha thanuamhnak ah a canter ve. Thlaici ṭha kan zun lai tiah kan i ruahchan caah thlaici ṭha zunnak ding caah lamphawk zulh khawh a si lo. A ningcang tein thazaang chuah a hau, caan pek a hau, nihlawh tampi, lungthin tampi pek a hau, kilven a hau. Hi vialte cu kan zapi kan theih ciami kha a si. Thlaici kan zun rih lo nain ruahchannak nih kan tha a nuamhter tikah a dongh tiang lamphawk um lo tein ningcang tein hon ṭuanmi nih a chuahpi tawnmi cu thlaici ṭha zunnak, lawmhnak kan nunnak i a chuahtertu an si ti kha al awk a ṭha lo. Zumhnak kong zongah Pathian ca kan timi thlaici kan vorh tikah kan tuh tikah hin a fawi hlannak lamphawk i tuh a si bal lo. Voi tampi ah minung nih cun kan duh tawn. Lamphawk in phaisa hna tampi ngei selaw, lamphawk in kan hlawh hna tling thluahmah sehlaw ti hi kan duh tawn caah Kawlram minung hna nih cun rian ṭha tiah cozah rian zongah rak ruahmi cu a rian ṭuanmi le a rengh si loin Kawl holh cun be paoh kan ti mu. A kam lei in a lutmi a umnak paoh kha rian ṭha tiah rak ruah a si tawn. Kan Baibal ca he cun aa hlat ngaite. Cu bantuk in kan Baibal ah a chimmi cu na tuh bantukin na zun lai ti a si. Cun khatlei hna cun rian a ṭuan lomi cu ei hna hlah seh ti tiangin chim caan hna zong a um. Chim duhmi cu ningcang tein tuh i zun venak lam kha cun a pung a karh ti zong hi kan tuahmi lengpi in hei i ruahchan ding nak nakin ningcang te i ruahchan kha duh tawn. Company rian hna atu chan ah kan hon ṭuan tikah Kan rianṭuanmi i a let tam tuk a miak ruahchannak in kan tuah lengmang sual ahcun kan tlau te lai ti a fiang. Kan rianṭuannak man, kan nihlawh man, cun kan rianṭuanmi he aa tlak ning cun kan hmuh ko ti i ruahchannak le kha ruahchan buin rianṭuannak a um lo i a miak a sining lengpi in hei tuak lengmang mi rian paoh hi khua le ram zorchuknak, Khrihfabu chung zongah cu bantuk in ṭumchuknak a chuahtertu an si tawn. Cucaah cun thlarau lei thlaici kan tuh kan timi zongah hin khatlei ah kaltak dingmi kan ngei tawn, hei banh dingmi le hei ruahchanmi kan ngei tawn. Cu kan i ruahchanmi nih cun thabat retheihnak tampi lakah, intuarnak tampi lakah thanuamnak a chuahpi ṭhan lengmang ti ka kan hmuh. Zei ruangah ti si ahcun kan Baibal ah a chimmi cu tahchunhnak ah Matthai 13 ah cun thuhmi rothil bianabia kong a chim. Cun a tanglei ahcun lungvar bianabia kong a chim. Vancung pennak cu hi bantuk ti khan a van langhter. A sullam cu vancung pennak ro co awk ah hin ngeihmi dihlak timi kha zorh an ngamh. A sung tuk ti an theih. Cu ro cu vawlei chawleva nih cawk khawhmi a si lomi ro sung tuk a simi kha sullam ngei tein ningcang te a cohlangtu hna caah cun lamphawk i co a si lo. A fawihlannak i co a si lo. A man tampi pek zong an ngamh, pek zong an duh, a pek zong an pek taktak i lamphawk in co an i tim lo ti kha kan hmuh. Cu an tinvo rosung lungvar kan ti, vancung pennak cu midang nih tingco ve hna seh ti hi siaherhnak nganpi an ngei i mah tincomi kha midang an tinco ve nak ding caah lamphawk an kal tawn lo. Nihin cu Judson kan philh lonak zarhpi a si bantukin a konglam tawite van char ta hna usih law. Mifim cathiam a si. Sianghleiruun a kai lio ah hin a kaipi a hawi, cun rianṭuannak zongah khualtlawnnak zongah lam hmuhsak tawntu pakhat a simi Jacob Emmis timi pa a si. Hi pa hi Pathian a zum lo, biaknak a ngei lo, atheist kan timi bata meh a yuara cucu a rak dirpitu a si caah hi pa nih hin a lungthin tam ngai a lak i cu lei cu a kal ve. Ka van char ta ning law biaknak kan timi zongah hin biahmaan biadik nih hin mi lungthin ah ram a la kho deuh ti hi a si tawn lo. A hmaan lomi nih a dik lomi nih mi lungthin ram a lak khawh ngaite tawn. Judson kan timi mifim cathiam cuti pa zong cu hiti a lak cuahmah lio ah hin khual a tlawng. Khual a tlawnnak i a rian ah hotel ah khan a khan pawng ah mi pakhat a it i zan ah a hram lengmang, a ai lengmang, rak ka bawm u a ti. A thaizing ah hodah a si tiah a hal tikah a hawipa Jacob Emmis a thi cang tiah an ti. Cu nih cun a lung tam tuk kha a khoih. Aw, a thi kho menmi kan si hi ta. Kan thih tikah zeitindah kan si te lai ti biahalnak tam tuk a nunnak ah a ra i a pa pastor a ṭuannak congregational Khrihfabu ah cuticun dothlatnak, Bible relnak dothlatnak a hon ngei hnu ahcun 1808 December ni 2 ni ah hin Bawipa, nangmah lo cun zeihmanh kan si lo. Ka hmuh ka tonmi thil nih hin tam tuk a ka lauter, a ka ṭihter. Hmailei ah zeitintiah biahalnak tam tuk a chuahter ni hi a phi taktak cu nangmah na si, tiah Pathian kut ah aa pe i cuticun kum hnih, kum thum, kum li a rauh hnu ah N he an i um. India ram ah missionary dingin an ra i India lei ah tlam a tlin lo caah India William Carey te Mars Marshall Watt te cu pawl hna he an umṭinak ah December sorry 1812 September niruk ni Calcutta ah Baptist ningin tipilnak a la ṭhan i cu dirhmun cun Kawlram lei ah an rak i thawh. An fa zong lamkarlak ah a thi. En cu khatlei ah nau ngeihka deuh a si bantukin damlo ngai in cuticun tilawng in an ra i 1813 July ni 13 ni hi Rangoon an phak hmasa bikmi ni a si. An lungre thei ngai, theihmi pakhat hmanh an ngei lo, hngalhmi pakhat hmanh an ngei lo. Cuti khua an sa. Rian an hon ṭuan i holh an cawng, ca an cawng cuticun zayat kan timi te deu ah khin thawngṭha bia cu cawnpiaknak an hon thok, an hon tuah. Kum ruk hnu ah unaw Bawipa dawtnak a thei. Kan i lawmhnak ni a sannak bik ni cu unaw ti a pil ni a si ti zongin an chim. Kum hnih a rauh hnu 1820 ah minung pathum hrawng cuticun Khrih zultu dirhmun in an hung um. Hi lio ah hin zeidah a cang ti si cun East India Company timi hi British pawl ta si. East India Company pawl kha Rangoon an rak lak. Rangoon an rak doh i an lak. Kawl cozah nih an duh lo ngaite siangpahrang bawi pawl nih cun an ral. Cu tikah Judson zong hi kha pawl caah hin spy na si lai. Khatlei ah dothlattu na si lai, khatlei ah anmah bawmtu na si lai ti i lunghrinhnak in an tlaih. Khrihfa timi pawl zong tam nawn an hrem. Mi tlawmte an rak si lio ah langhngan in Pathian zong an bia ngam lo. Cuticun an um. Atu Mandalay pawng Inwa ah khin thong an rak thlak. Mui lakah a si, umnak hmun te zong a bi te a si. Caan zeimawzat a um hnu ah ramdang mi pawl cu an ti i Awngpin le ah Inwa in mengruk renglo a hlatmi Mandalay nilin khua a lak thetse lakah phanah hruk lo bak in an kalter i thi le hnai he cuticun an rak um. Chindit nupi thong an thlaknak cu kuang ahcun Judson hi Chindik kha rawlṭam in a thihnak hmun a si. Cu kuang chungah cun an rak chiah. Har taktak. A nupi En nih a nawl bantuk in khatlei ah an chuah i anih kha inn ruah ahcun holh lettu dingah khan an rak hman ṭhan i Kawlram mi caah Mirang lak i holh lettu dingah tiin hmanmi pa dirhmun in a um lio caan ah a rauh hlan ah a sinah ca a ra. Ca a phanmi cu na nupi En a thi ti si. A rauh hlan ah ca a phan ṭhan cu ahcun nan fa Maria a thi ti si. A nupi le fa nih an kaltak. Amah te lawng ngaihchia lileng in cuticun um hmanh sehlaw kan i tinhmi Pathian ca kan i pekmi tiah a tlolh lo. Rian cu pehzulh tein ṭuan, Baibal ca a let, cuticun a rian ṭuannak ahcun Bawipa nih a umpi zungzal i a rauh hlan ah Sarah timi nupi a ṭhit ṭhan. Caan zeimawzat an um hnuah a thihtak ṭhan. Emily a ṭhit ṭhan. Emily he an i um hnu 1850 April ni 12 ni ah amah a dam lo caah Judson cu thlithiang dawpnak caah tiah rili cungah an kalpi i cu ahcun Bay of Bengal timi rili ah a nunnak a dih. Ruak fimtu hmanh ngei loin rilipi nih a ruak a fim tiah biaroling tuanbia roling a ṭialtu tiah kan ti tawnmi a si. A biaroling a chimmi pawl zongah a chimmi cu dam caan ah siseh, zawt caan ah siseh, lawmh caan le ngaihchiat caan zongah kan i tinhmi cu Pathian fialnak bantukin zultu ṭha dirhmun in mai i fon lengmang a si. A ro a carnak hling le so Kawlram vawlei ah thlaici kan tuh. Sinain Zion tlang ah kan zun te lai. Amah nih cun a zun manh lo. Sihmanhsehlaw kan Kawlram ti le vawlei nih Pathian ram nih te le fa tu le fa hna nih kan hon zun. Mitthli he thlaici a rak tuh. Cucaah cun nihin i thlaici kan zunmi hi ti zong in a rak chimmi cu nangmah na mitthli tlaknak, na thabat na retheihnak tel lo tein thlaici ṭha na zunmi, lawmhnak na hmuhmi hi na hlan ah mitthli he harnak lakah thlaici a rak tuhtu an um ti philh hna hlah u. Nihin ah mitthli he harnak lakah retheihnak lakah thlaici na tuhmi hi na te na fa hna nih lawmhnak in an zun ṭhan te lai ti philh hlah u timi zong biaroling a chimmi a si. Kawlram ah kum 30 le kum 7 a um chungah hin lunglawmhnak timi hi ni a cah tlang lo ti tluk a si. Mitthli he khatlei ah ṭah bu in ruahchannak ruangah thlaici cu he chet tiah a rak tuh lengmang. A zun manh lo kan ti bantukin vancung i zun ding le vawlei i ti le vawlei nih hrinnu sorpa nih an rak zun te dingmi ruahchannak in thanuam tein lamphawk zawh lo bak in Pathian a fialmi vailamtahnak lam cu a dongh tiangin a zulh. Nihin kan khua le kan ram ah hin uknak le pennak zoh hna u selaw uknak le pennak ṭha a chuahnak lai tiah nunnak thap in thi le hnai chuak in mitthli tla in hrem tuar in ral lakah tliklak le zamnak lakah um in tilo rawl lo in a sur a han thlu lo in tampi an um lio caan ah lamphawk zawh kan duh sual maw? Lamphawk i kal a duhmi kan si ve sual maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cu bantukin pulrai kan ton cuahmah lio a si. Pulrai nih a kan den, kan ṭih. Micheu cu ṭih hna zong thiam loin duh paoh in tunai kan senior pastor nih a thanh. A vak sawhsawhmi, a tlung a kal sawhsawhmi hna zong kan um. Ralrin ding tamtuk kan ngei. Ṭih ding tamtuk ahohmanh a hrial lo caah kan ngei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khatlei ah hin Voikhat cu hika ah an check test an tuah. A COVID positive si sizung ah kalpi ding ti si. Motor mawng tu an um ti lo. Aw kanmah nih te kan mongh ko lai tiah keimah le Reverend Ni Cung Thang kan va kal. Cu karlak ah cun a dang pakhat an ra. Motor mawngtu um lo kanmah Khrihfabu driver hna zong kha zeiti awk ṭha tiah i pek caan a um tawn. Hi zawtnak a si tiah bultawlnak ding caah tiin fimtawlnak ding caah tiin ka zoh tawn tikah mah cingla rualchan chungkhar si. Thil har ngaingai, ṭih a nung ngaimi lakah kan um. Ralrin ding tampi kan ngeih bantukin kan i bultawlnak ah, kan i fimtawlnak ah Khrihfabu hrambunh in maw rian kan ṭuan, cingla rualchan hrambunh in dah rian kan ṭuan timi zong ruah lo awk a ṭha lo. Kan ruah ngaingai a hau. Lamphawk in kal hi tlam a tling tawn lo. Atu ah ruak a phortu ding timi mawṭaw ka khatlei ah a mawngtu an duh ti lo ti si. Mithi kan um tikah ruak phorhnak dingah zeidah kan lawh te lai? Har ngai cang. Mizaw a simi thlahnak ding ca ti a har tuk caah minung pahnih motor pahnih anmah he an i pe tu hi lawmh ding taktak a si. Fimtawlnak bultawlnak vialte kong zongah kan himnak ding ralring bu tein zeitindah kan kal lai? Lam thawk in maw kan kal lai asiloah lam ningcang tah? Cuti kan kal lio ah mah le chungkhar hi maw hrambun in kan tuah lai, cingla rualchan maw asiloah Khrihfabu maw hram kan bunh lai ti zong ruah lengmang a haumi dirhmun ah kan hong phan. Pathian nih a kan kaltak lo ti vialte philh hna hlah usih. Khatlei ah a fale har tuar ding a kan senh, asinain a kan tuarpi. Cucacun kan hmaika i a ummi hi lamphawk in lonhtak awk a ṭhat lo caah kan ton ko lai. Thlarau lei thlaici kan tuh zongah kan teirial hlei caan ding a si bantukin minung i bultawlnak i fimtawlnak zong thlaici kan tuh lio caan ah lamphawk a um ve lo. Khua le ram uknak le pennak ṭha a chuahnak ding ca i thlaici kan tuhnak zongah lamphawk a um tawn lo. Cu nih cun thil hmaan, thil ṭha, thil dik timi a chuahpi te lai i a langhter te ko lai timi kan i ruahchanmi nih hin kan tha nomhter ko seh ti forh kan duh hna. Zei ko nih dah Judson hi cu bantuk chungah a luhpi? Bawipa Pathian dawtnak kan theih kan hngalh kan timi hi dot li in anih cu a cohlan an ti. A pakhatnak cu thinlung le thluak taktak i theihhngalhnak a ngei. Intellectual knowledge of God. Lungthin taktak in emotion a si lo, feeling a si lo. Pathian dawtnak a theih cohlan. Cu lawng a si lo, factual kan timi Pathian cu a tak a si. Rian a ṭuan khomi kan thihnak le kan nunnak a si, a kan uktu a si. A taktak in thil umtu ning a hmuhmi le theihmi vialte ca a relmi lawng a si lo, a taktak a simi tonmi factual a tak timi cungah khan a nunnak theihhngalhnak aa ṭhum. A pathumnak cu nun in a ton tehmi kan ti. Nunnak in a hmuh a tonmi a tehmi thil taktak kha an um. Cucu experiential knowledge. Hihi Pathian le an karlak ah a um. A donghnak pakhat cu Bawipa Pathian nih amah pumpak nunnak ah biathli a chimmi a phuanmi kha a theih ve ko. Bia a ruah tawn. Cucu revealed knowledge an ti. Hi pali hi Pathian dawtnak le Pathian konglam theihnak ah fiang tein a theih a nunpi caah hi tiangin aa peknak a si an ti. Cu chungah cun kanmah zong zultu ṭha sinak i kan luhnak dingah a biapi tuk. Hi dotli hi zeidah kan lawh, khoika dah kan phak ti zong i zoh a hau tawn. Kha aa peknak kan zoh tikah nihin ni ahcun Kawlram ah hin million 4 deng Khrihfa kan si cang. Cu lakah lun million 2 hrawng hi Baptist Khrihfabu thong a reng lo um a hung chuak. Kha vialte chuahpi tu kha zeidah a si ti cun lamphawk zul lo tein thlaici ṭha a chuahnak ding caah a rak i pemi, a rak i phummi an nunnak nih a chuahpimi a langhtermi a si. Theitlai ṭha, thlaici ṭha kan zunnak ding caah lamphawk a um lo. Thihnak, fahnak, sungzatlaknak, ngaihchiatnak, sersatnak, hremnak, ṭihnak tampi zulh a herhmi lakah um hmanh u law ṭih hlah u, vawlei ka tei cang tiah a kan titu Jesuh he kan si zungzal timi philh loin hmailei ah kar hlang chin ko hna u si tiah kan sawm hna. Thei ngaimi an dihlak caah Bawipa Pathian nih tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.